zinayamba lachisanu madzulo pa 14 Julayi chaka cha 2023 pomwe family ina inabwera pa police station ya Banpupura ndi dandaulo loti m'bale wawo sakupezeka. Ayesa kumuimbira mafoni kuwafunsa antchito ake ngakhale anthu ena omwe amadziwana naye koma sakupezekabe. Ankit Shauhani ndiye dzina lake, wa zaka 32 zakubadwa. Ankit anali odziwika bwino ni ma business angapo, monga anali ndi shop yayikulu ya ma spare parts komanso amapanga business yogulisa magalimoto andi kuonjezerapo anali ndi restaurant yayikulu. Abale akewa anafotokoza kuti Ankit anachoka pa khomo pa 14 Julayi wa kuntchito, koma omwewo wa kuntchito sanabwererenso. Apolisi atamva izi anayamba kumusakasaka ndi kupereka chiyembekezero chabwino ku family ya Ankit. Anamuyang'anayang'ana usiku onse koma sanapeze kanthu. Pa 15 Julayi anthu akupita mzintchito mwawo pamalo pena poolokera njanji ku Hadiwani, anthu ena amashopu anaona galimoto ya blue itayima pena pake koma ikulirabe, koma galimotoyo yooneka kuti inayima pamalopo kwa nthawi yayitali popanda ozayitenga. Apa anthu anali pamalopo anaganiza zosuzumira mkatimo, momwe anaona munthu atagona kumbuyo kwa galimoto wango zigonera choncho. Izi zinayamba kuletsa nkhawa anthuwo kamba kuti mawindo anali otseka kwa nthawi yayitali. Anayesa kumukuwira kumugogodera, bwana tatsekulani, koma kunali zii munthuyo osatekeseka. Apa anthu anayimbira apolisi kuwadziwisa za galimoto ndi munthuyu. Apa apolisi sanachedwe ndipo atafika anayitana makaniki kuti atsekule galimoto, ndipo atatsekula apolisi anamugwira munthuyo kumuona ngati akupuma koma kunali zii. Apa anayimbira ku chipatala komwe anapita nalo thupilo, koma atamuyeza munthuyo anapezeka kuti anali atamwalira, koma atasakasaka thupi la munthu omwalirayo analibe malo ena aliwonse ovulala. Ndipo apa anatenga thupili ndi kukaliyika mu mochale ndi cholinga choti apolisi afufuze za kubanja kwa munthuyo. Apolisi anali kufufuza kuti kodi munthuyu anafa ndi ngozi kapena anachita kuphedwa, nanga munthuyuyu ndi ndani, koma mafunso onsewa anali opanda mayankho ake. Kenako apolisi aku Hadiwani anayamba kutumiza mauthenga m'ma police station osiyanasiyana kuti ngati panali complaint ya munthu osowa. Pa 15 Julayi madzulo anapeza kuti ku Banpupura police station kunali complaint ya munthu, ndipo pompo apolisi aku Hadiwani anayimbira foni pa station inayo pomwe panali pafupi zedi. Apolisiwa anapempha ngati zingatheke kuti family ya munthuyu osowayo ibwere izapange konfimu za thupi lopezekalo. Ndipo family itafika kwa Hadiwani polisi, apolisi anatengera familyyo ku chipatala kuja komwe anapeza kuti munthu omwalirayo anali Ankit Shauhani. Ankit anali ndi sister wake yekha yemwe anasala, ndipo apa iyeyu anali muchisoni chosaneneka. Apolisi anafotokozera sister wakeyo mmene analipezera thupi la Ankit, ndipo iwo anafotokozanso kuti nkutheka Ankit anamwalira kamba kakusowa mpweya mgalimoto muja. Sister wa Ankit anakhutira ndi zoti imfa ya m'bale wake inali yabwinobwino, komabe anali odabwa kuti zinatheka bwanji galimoto ndi thupi lake kupezeka kumene koko linapezekako. Anayamba kuganiza kuti nkutheka Ankit analezera ndiye anapita kumene koko asakudziwa, ndiye kamba kamowa anadzitsekera ndi kufa. Kamba ka ntchito Ankit omwe analongosola kuti anamuona madzulo a tsiku lomwe anasowalo ali yekha. Apa apolisi anayamba kukayikira kuti nanga zinatheka bwanji Ankit kupezeka kumbuyo kwa galimoto osati kutsogolo ngati munthu oyendesa. Apolisi anayamba kukayikira kuti nkutheka wina wake anamupanga chipongwe Ankit, koma izi zinali zongoganiza chabe. Ndipo kenako thupi la Ankit linapititsidwa kokapangidwa postmortem. Masampo 8 a thupi lake anatengedwa, ndipo apa apolisi analipereka thupi la Ankit ku family kwawo. Pa 16 Julayi mwambo wa maliro wa Ankit unachitika, koma pa 17 Julayi marizati a thupi la Ankit anabwera zomwe zimaonetsa kuti Ankit anamwalira atalumidwa ndi njoka zomwe zinapangitsa kuti poison alowerere mthupi mwake mwa Ankit. Koma izi zinali zodabwisa ku family ngakhala apolisi omwe. Choziziswa kwambiri chinali choti njokayi inamuluma Ankit mbali zonse za m'miyendo mwake komanso m'malo ofanana. Apa apolisi anali ni mafunso ochuluka kwambiri. Apolisiwa anayamba kufufuza mlandu ngati wa munthu ochita ano kuphedwa.
Koma tisanapitilire ndi nkhani tiyeni ndikufotokozereni zakudera lotchedwa Utarakadi komwe kumadziwika ndi mapilgrim komanso matempo komwe kunapatsidwa nickname yotchedwa Devbhumi kutanthauza kuti malo a milungu. Utarakadi ndi malo okongola mwachilengedwe komanso anthu akumenekoko amadziwika ndi mtendere ndi zomwe zimapangisa kuti nkhani ngati izizi zizikhala zosowa kwambiri kuderalo. Apolisi anapanga magulu 4 ofufuza mulandu wa Ankiti. Timu yoyamba inali yoti ifufuze ma CCTV camera. Yachiwiri, timu inapatsidwa namba ya Ankiti kuona makologi komanso location ya phone yake. Timu yomaliza kukafufuza za ku family yake komwe komaliza anaonedwa kuti anali ndi ndani pomwe amaonedwapo. Marizati oyamba anayamba kubwera ndi timu ya CCTV camera yomwe anaona kuti pa 14 Julai madzulo cham'ma 6 galimoto ya Ankiti inaoneka msewu wa chigawo cha Gorapadao area ku Hadiwani. Kenako inaoneka ikuchokera kuderalo cham'ma 11 usiku. Kenako inaoneka ikuyenda kutenga msewu wa ku Bujiagati. Uwu ndi ulendo wa mtunda wa 1 km. Komano galimoto inayima ku Bujiagati. Apolisi sanadziwe malo enieni omwe galimoto inayima ku Bujiagati chifukwa kunalibe ma CCTV camera. Koma nthawi ina CCTV camera ina anaona galimoto ya white yomwe inabwera pambuyo pa galimoto ya Ankiti, nayo inayimanso ku Bujiagati kwa 2 minutes yokha. Kenako inatenga msewu wina. Apolisi sanadziwa kuti 2 minutes imeneyo chinachitika ndi chani. Marizata achiwiri akologi komanso location ya Ankiti izi zinaonesa kuti Ankiti anachoka ku shopu kwake, kenako anapita ku Gorapadao, kenako ku Bujiagati kumalizira ku Tinapathy Railway Station pomwe panapezeka thupi lake paja. Kuonjezerapo, kologi ya Ankiti inaonesa kuti pa tsikuli anayankhulana kwambiri ndi nambala ina yomwe inaonesa kuti inali ya mtsikana dzina lake Mahisai, yomwe location yake inaonesa za ku Gorapadao komwe Ankiti anapita koyamba kuja, komanso koyomaliza inali ya Mahiyo. Apolisi anafunsa akufamile ngati amadziwa ubale wina uliwonse wa Ankiti ndi Mahi, koma akufamilewa anati sakudziwa kena kali konse kokhuza ubale umenewo. Kenako anayamba kumukayikira Mahi. Apa apolisi anayamba kufufuza location komwe kunali Mahi pa nthawi, koma anapeza kuti phone ya Mahi inali yozima usiku wa pa 14 July mpaka tsikulo inali isana yakebe. Apa apolisi anapita kwawo kwa Mahi komwe anapeza kotseka. Anaonanso kologi ya Mahi komwe anapeza manambala angapo omwe amalumikizana nawo pa 14 July, koma panali manambala awiri omwe analumikizana nawo kwambiri kuposa ena onse. Nambala inayo inali ya mnyamata dzina lake Deepkanpo, ndipo inayo inali ya Ramesh Nath. Apa apolisi anafufuza location ya manambala awiriwo, anapeza kuti onse anali aku Gorapadao komwe kunali Ankiti ndi Mahi pa 14 paja. Apolisi anawadziwitsa aku family za ma suspect onse 4. Apa sister wake wa Ankiti anatsekulira mlandu Mahi ndi Deep pa mlandu wakupha. Apolisi anapanga trace mafoni onse atatu, ndipo anapeza kuti nambala ya Ramesh inali active ndipo anali ku Hadiwani. Apolisi anamugwira Ramesh ndi kukamumanga. Apa panali pa 18, ndipo atamufunsa iyeyo anati iye ndi munthu wamba yemwe amagwira njoka chabe. Zizinawadabwisa apolisi kuti pali ubale wanji ndi zomwe zinamuchitikira Ankiti poti iyeso analumidwa ndi joka. Chikayiko chonse chinali pa Mahi kamba kama umboni omwe analipo. Ramesh anaulula kuti anamupha Ankiti koma si iye yekha ayi, onse pamozi anali anthu 5. Oyamba Mahi, wachiwiri Deep, kenako Ramesh mwini wake komanso medi wa Mahi ndi mamuna wake omwe ndi Usharani ndi Ramavata. Apa manambala onsewa anali akupangidwa trace. Izi zinatheka chifukwa tsiku lina Mahi ndi Deep anayatsa mafoni awo, ndipo apolisi anapeza location yawo komwe kunali ku Adrianath Government Intercollege. Apolisi anakamamanga awiriwa. Apa panali pa 23 ndipo pa 24 apolisi special anayamba kuwasaka Ahmed ndi amuna awaja, ndipo anawagwira ku West Bangalore, ndipo kenako anatengedwa kupitisidwa ku Hadiwani. Apa onse anagwidwa ndipo anayamba kuulula mmodzi kuti nchifukwa chani anamupha Ankiti. Apolisi anapeza kuti Mahi anali mtsikana yemwe anasiyira sukulu pa njira kamba kuti mnyamata wina anathesa chibwezi ndi iyeyo ndiye iye anakanika kupitiliza sukulu kamba ka heartbreak. Izi zinapangisanso kuti Mahi asamuke kwawo komwe ankakhala. Mahi samaopa aliyense kamba kuti anayamba
tsopano uhule. Izi zinamupatsa ndalama za nkhaninkhani kamba kakukongola kwake komanso kuchepa msinkhu kwake. Izi zinapangisa Mahi kumapanga maubale ndi anthu ambiri a business. Ma politician samaona msinkhu akule olo achepe, wina aliyenseyo ndi nsamala iye bola apeze khobiri. Apolisi anapeza kuti Mahi amalumikizana ndi anthu ama business odziwika bwino osachepera 20. Apolisi atafufuza kwa maneba a Mahi anafotokoza kuti sakudziwa kuti Mahi amagwira ntchito yanji, koma kumangobwera vimagalimoto zopuma kumutenga ndi kuzamusiya nthawi ndi nthawi. Apolisi anapeza kuti mu chaka cha 2016 Mahi anakumana ndi DP yemwe anali nzake, ndipo unzake unakula mpaka anayamba ubwezi. Palibe kufotokozera kwina kulikonse kuti kodi Mahi anasiya ntchito yake kapena amapitiliza atakumana ndi DP. Koma mu chaka cha 2020 Mahi anagula galimoto yake, ndipo apa kunali koyamba kukumana kwa Ankiti ndi Mahi chifukwa galimotoyo inagudwa ku shopu ya Ankiti ophedwa uja ndi manena kuti anali ndi maloso ogulisa galimoto. Awiriwa anayamba kulumikizana mpaka anayamba chibwenzi. Kumayambiliro kwa Ankiti amati wapeza wife material, ndipo kenako mpaka Mahi anamuiwala bwenzi lake uja DP. Koma chikondi cha Mahi ndi Ankiti sichinathe mtunda kamba kuti mu chaka cha 2021 Mahi anapeza wantchito Usharani yemwe ubale wawo unakula moti mpaka amagula mowa Mahi nkumamwa ndi Usharani. Ankiti atamva isi sana kondwe nazo mpaka anamuuza kuti Usharani asamuke pa khomo pa Mahipo. Apa Mahi anayamba kumapita kwa Usharani kwawo konko komwe anasamukirako ndi kumakamwera mowa komweko. Ankiti atamva izizi anapeza anthu ndi kukamugumulira kachisakasa ka Usharani komwe ankakhala. Usharani tikunenayo analiso ndi mamuna wake yemwe anali nayonso ana awiri pa nthawiyo. Apa awiriwa anasanduka adani. Mahi ataona kuti family ya Usharani ikusowa pokhala anawayitana ndi kumadzakhala nawo ku nyumba kwake. Mahi anayamba kuona kuti Ankiti akulowerera kwambiri za moyo wake, moti amamulonda kwambiri kuti amakanika kukumana ndi makastomala ake ena zomwe zimapangisa iyeyo kuti asamapange business yoyenera. Ankiti atadziwa bwino lomwe za business ya Mahi ya uhuleja anayamba kumamutalikira. Chikondi chinayamba kutha pa namwaliyu. Apa Mahi anayamba kuganiza kuti Ankiti wangomugulisa ntchito, kenako anakambirana ndi Usharani kuti amusowese Ankiti, ndipo iyeyo Usharani anavomereza. Mahi anayamba kufufuza pa internet momwe angakonzere imfa yomwe ioneke ngati ya chilengedwe. Apa anapeza kuti ngati munthu angalumitsidwe ndi njoka ndiye kuti palibe angakayikire. Mahi anapita kwa bwezi lake lija DP ndi kumuuza kuti amupezere njoka, koma DP anasakasaka njoka kwa masiku osayipeza. Kenako Mahi anauza Usharani kuti apeze njoka, ndipo Usharani anamuuza mamuna wake yemwe anamupeza Rameshi yemwe ntchito yake inali yogwira njoka. Atabwera kwa Mahi anafotokoza kuti ali ndi chibwezi chomwe poyambapo zinthu zimayenda bwinobwino kufikira pomwe mamunayo ali ndi zithunzi komanso mavidiyo a Mahi omwe akumuopseza nawo ndi amafuna njoka kuti azamulumisire kufuna kupha umboni. Ankateno ponama ngakhale nkhani yonseyi inali yaboza. Amanama ndi cholinga choti Rameshi akhulupirira kuti Ankiti ndi oyipa, koma Rameshi koyambako anakana kuti sanapangepo zoopsa za mtunduwu. Mahi anayamba kumunyengerera Rameshi pomukopa ndi mawu achikondi, ndipo mpaka Rameshi anagwerapo. Inu mukuziwa amuna, ndiye paradusa masiku awiri kunali birthday ya Ankiti, ndipo Mahi anaona kuti apa apezerano mwayi omuyitana Ankiti ku nyumba kwake ku birthday party yake, ndipo zinatheka. Atafika Ankiti anapatsidwa mowa wambiri, koma Ankiti sanalezere. Apa anasanzika ndi kumapita. Mahi analephera kumuuza Ankiti kuti agone, koma Ankiti anakana. Koma pa 14 July mamawa Mahi anamwimbira Ankiti kumuuza kuti ali ndi pate madzulo ndipo abwere. Ankiti anapitadi, ndipo atafika kunali kumwa ndi kumwerera, koma Mahi anali atayika mankhwala ogonetsa tulo mucho kumwacho. Apa kumatinso timu yake ija DP Rameshi Usharani komanso mamuna wake uja anali atabisala kudikirira Ankiti limutenge tulo, ndipo nthawi pang'ono Ankiti anagona tulo pogona pa Mahi. Apa Mahi anayesa kumudzusa Ankiti, koma kunali zii sana adzuke mankhwala atamtenga. Kenako timu ija inatulukira. Mahi ndi Usharani anamugwira Ankiti kumutu. Rameshi anamulumitsa Ankiti ndi njoka ija pamwendo. Kenako Mahi ananena kuti amulumisenso mbali inayo. Apa Rameshi ndipo anatenodi. Kenako anatenga thupi la Ankiti ndi kulika mgalimoto mwake. Poyambapo amafuni akayikankhire galimoto ya
Nkiti ku Chipedi, koma kumene koko anapezako kuli matourist ambiri. Iwo anabwerera ndi kumuimbira Mahi, kenako Mahi anamuza DP kuti akaisiye galimotoyo ku Tina Path ndipo akaisiye ikulirabe. Apa Mahi anabuka taxi ndi kuwatsatira anthu aja pamodzi ndi Usharani ndipo atasiya galimoto pafupi ndi railway station ija. Mahi ndi anthu akewo ananyamuka ku Hardwani kumapita ku Delhi. Munjira Mahi anauza aliyense kuti azimise mafoni ake kwa masiku angapo, komanso ali munjira momwe Ramesh anataya njoka ija iwo nkumapitilira. Anawapasa aliyense 10,000 rupees yomwe inali ngati 30,000 ndi yomwe inagulisa moyo wa Nkiti. Atafika ku Delhi, Mahi ndi DP anakapeza kogona ndipo Usharani ndi Ramavata mamuna wake anapitilira ulendo wa kumudzi kwawo. Ramesh anapanga mistake yobwerera ndipo ali munjira anayatsa foni yake. Apa ndi chifukwa apolisi aja sanachedwe kumupeza Ramesh. Onse akadali kundende ndipo onsewa sanalandire chigamulo, koma ngati kutsogoloko chigamulo chita zafike tizakudziwisani ndithu. Ndine Dini Studios ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani. Ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.